Hello, ani kha kwcharni takhuk bukhukrok, ma pharok, tini khe ang tabuk iko Khumulwngo kaisa cinema hall khulogwi rwjakmani, tini bai hinkhe 3 din wngkhna, 3 din de na 4 din, ang bo kisa confuse wng thangkha, pokma hai wng thangkha, bwrwichwk wngma bangwi pok pok thango, 3 din wngkhna tini bai khe. Hinkhe ako amo nainani nainani hinwi hinmani naijakya, hinkhe Agartala rogo thangwi ma naio film nainani hinkhe, mane porda o nainani hinkhe, Agartala rok thangma naio hinkhe ba nam naijakya, Agartala rogo sabo aswk hachal rogo bwrwichwk borok thangwi naiya, agio bwsarok Agartala pori phuru simi thangwi naijakkha, hinkhe ta khe to tai naijakya, chwrairok bo Agartala rogo tongliya ba, hinkhe tabuk iro ADC o khulokha, hinkhe cinema hall khulogwi rwkha, hinkhe amo no tini nainani bagwi o chini nok ganani bachwi, hinkhe bachwini bwsajwk, hinkhe bachwini bwsla, hinkhe ang, hinkhe ani bo monua okrama masa, bo bo chuti o nogo phaijak ba, bo bai masa wngnai chwng chini nokni hinkhe, hinkhe chwng thanani nailai tongo tabuk o cinema hall kwtal khulokmani o bumtwi tamo boi rok choli kaham de o boi chwng tini nainai eko tak 6tani ako o nainai, 6tani show nainai, hinkhe ticket hinkhe to 150 tega hinwi khwnao, hinkhe ang naimani pore bumtwi kaham de hamya de ani joto kha kaham takhuk bukhuk ani vlog nainai joto borok rokno ang sai khwna rwano ang nai phaikhe film nai phaikhe. Tabuk khe sokpai sinai dutala paikha, eko tak tin tala kasai tongo chwng. Sokpai sinai ta khe je jaga film o phunuk ah jaga o sokpai sinai tin tala o kasa kasing tabuk eko. Tin tala o se kasa laina nango, haile film nainani. Khe tin tala kasana nango bo. Kasalai tonglaikha chwng naina bagwi. Puila je nainai rok hinkhe to nokhor paisini tabuk. Chwng khe tabuk naina bagwi kasalai tong tin tala o. Eko ani bwsajwk Monuti. Eko bachwi bwrwi naithok ti. Hai hindi bachwi. Eko abo ma bwrwi naithok ti. Kwnwngya. Kwnwngya. Eko tabuk khe chwng phai sokpai paikha film nailainai tabuk. Eko bachwi bo tongo. Bachwini bwsajwk ma bo tongo, chwng tabuk film nainani hablai sinai, 6ta bo baje kha eko. Naipai thangkhe ang norokno ani joto vlog nainai rokno ang sai khwna rwano, tinini film kaham de hamya na naithok naithokya nokno sai khwna rwano. Ani bwsajwk song bo tongo, dadu songrok bo tongpai. Sokpai laikha tabuk khai. Eko. Sokpai laikha tabuk khe tin tala o. Je jaga film phunuk ah jaga o sokpai laikha tabuk. Chwng i dol kaisa, chwng dol kaisa komo nailainai chwng soi jona dol. Dol kaisa nailainai chwng. Tala kasama basi lengkhor kwrwk. Chini thupsa dol kaisa eko chwng soi jona nailainai tei loge o. Dol khe naikhe taisa interest ya diba. Saichung saichung naimanse dol khe naikhe taisa interest wng hwnwi dol khe nailainai khe chwng soi jona eko.